Hnub no yog koj npe cas? Kuv npe hu Yob. Koj tuaj tsi? Kuv tuaj thaij movie, kuv tuaj da dej. Ntawd es koj thaij movie koj thaij txoj cas? Kuv thaij txoj tias Nkauj Noog lub neej, kuv tsis paub hais. Li ntawd yog nws puas nyuaj rau koj thiab? Nyuaj thiab kawg thiab tab sis thaij mas los lom zem. Lom zem thiab los? Koj piav txog ntawm koj tus kheej, koj yuav nyiam ua dab tsi? Kuv nyiam tuaj thaij movie thiab kuv nyiam tso luag, tso dag tso luag xwb. Nws nyiam li ntawd na cov phooj ywg na. Koj puas tau muaj tus hlub? Tus hlub kuv tsis tau muaj tab sis kuv nyob deb deb tuaj ua movie kuv tsis xav. Tsis xav muaj tus hlub puas yog? Yog kawg. Koj nyob qhov puas tuaj tias koj tias deb deb mas? Nyob puas Lauj Kais Xis Mas Kais tuaj na. Lauj Kais xav Xis Mas Kais na. Nej lub huyện ne? Huyện Xis Mas Kais. Xav ne? Xav Lùng Thẩn. Zos ne? Thôn ne? Zos thôn là Nà Cảng na. Nà Cảng na. Koj nyob tim xav Mas Kais, trại Lào Cai na anh em. Koj trại Lào Cai na. Peb cov no trại Hà Giang. Peb cov no pab pawg ua fi na. Piav txog koj tus kheej, koj li tes li taw no, nws no tus no txom txom nyem na cov kwv tij na, nws txhais tes zoo ntag. Saib no txom txom nyem kawg, nws xav tuaj nrog peb ua nam tab sis txom txom nyem na. Muab koj txhais tes lawm saib mas, yog lawv xav pom na. Saib mas. Muab koj txhais tib si mas. Saib mas, saib tau tag nrho na. Ua nws txom txom nyem na, saib na. Nws ces tes zoo no nws tsis zoo li peb lawm, nej txhob xav ntau thiab na, nws tias cas nws ho zoo li ntawd, tab sis nws mas li ntawd xwb, tub hlub nws kawg. Peb pab pawg ua movie na, ib tug sib pab tus, tus sib pab tus na, peb ua peb tsis mus pab txhab nqa nws thiab nws kuaim hom tshiab yog kuv thiab si no cov phooj ywg no. Nej pom wb no ces yog tiag tsis aus. Ces lawv mus twg tas lawm? Lawv mus thaij movie nyob tas lawm. Li ntawd peb mus saib lawv thaij movie na. Cov phooj ywg na, da liab qaib da dej xwb na. Nej pom lawv tab tom thaij movie no. Nkauj Noog yog tus da liab qab nyob hauv. Yog tus los ze ntawm Nkauj Noog no na. Pheej Lim yog tus nyob nrad, piav ntiv tes qhia qhia kom Nkauj Noog ua no ua no ua no na. Peb tuaj ua si ntawm lub dej tsag tsag no na cov phooj ywg na. Cov niam cov txiv, dej nrov nrov tej zaum nej tsis hnov na. Dej nrov tsis hnov lawm. Dej nrov peb tham lus nej tsis hnov na. Saib na, lawv hnav kuj xij da dej xwb os. Txhob thaij lawv tsam nws tsis zoo saib rau nej na. Peb tuaj da dej rau lub pas dej no na. Tuaj da dej rau lub pas dej no na. Da dej rau no na. Da dej no na. Lawv thaij movie ntag, Kab Zuag, Nkauj Nog, ob lub npe na. Nyob zoo Nkauj Nog. Txhob qw yam lawv no, thaij movie ces ib tsis qw na. Saib lawm, Nkauj Noog tab tom ua dej luam dej zoo nkauj nyob rau hauv na. Kuv coj nej mus txoj kev tim no mus saib thiab pom meej na, nyob puag saum no ces pom tsis meej na cov niam txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws na. Coj nej mus saib Nkauj Noog tiag tiag. Tab sis mas nws twb tsis yog Nkauj Noog, nws yog Kab Zuag xwb na. Nws tsis yog Nkauj Noog na, Kab Zuag xwb os. Nyob nram no na, hauv no na, hauv no na. Nws yog Nkauj Noog cas nws Kab Zuag. Saib Kab Zuag na, Kab Zuag da dej na. Koj Hmoob Nyab Laj da dej. Yog na. Puas xyoob na? Puas xyoob thiab Kab Zuag nkawd nyob ua ke xwb mas nws ob tug cov qav nto li os. Lawv tsis pom peb li tiag cov phooj ywg, koj saib mas xyoob. Nyob kiag pem thawj na, Kab Zuag ces nyob nram qab xwb. Kab Zuag ces hu npe ua Nkauj Noog no na. Kab Zuag tej zaum nej paub paub na. No na, no yog Kab Zuag thiab Nkauj Noog ob lub npe. Xeeb thiab Npawg Xyoob ob lub npe na. Ho kuv los ib yam Xeeb thiab Nkaj Neeb ces tib lub xwb na. Npais na, lawv tab tom da dej xwb na, tsis yog tuaj thaij nam, tuaj da dej xwb os. Peb mus saib ob tug thaij nam no, 18 thiab Feej Lim na. Saib peb cov niag phaj ej qhab nab tuag tshaib no, Feej Lim ces da dej ces tib tug niag ntub ntub ces tshee tshee nyob hauv no xwb na. Ua cas koj tshee tshee? No na. Saib lauj kaub ris siab siab mus thaij nam xwb ntuj. Yob mas Yob tab tom thaij no. Yob tab tom thaij no na. Xyoob ces luag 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 luag. 18 ces thaij lub kom rawv puab thaij no. Xyoob ces liab qab ploog xwb lawm. Yeej tsis xav thaij npawg Xyoob li os. Saib 18 dej. no tej ntawm lub qab zeb tsag tsag no na. No na, tuaj ua tej no si na. Saib na, peb tuaj thaij nam nram qab tus dej nram no na. Tuaj thaij nam nram no na cov phooj ywg na. Peb tuaj thaij nam nram no xwb, hnub no tshav kub ces peb tuaj thaij nam nram no. Tshav kub kub na, peb tuaj thaij nam no xwb na. Tshav kub kub kawg peb tuaj thaij nam no xwb os. Thaij nam mas khwv tas tas li os, es raws lub koob thaij tuaj ntawd xwb. Saib na, thaij nam tuaj nram ntawm dej no thaij. Thaij nam no na, dej nrov nrov nej tsis hnov na. Xyoob na, Nkauj Noog. Li ntawd xwb na, peb nce mus saum no na, fab fab li. Thaij nam mas khwv tiag tiag li. No, kuv muaj ntses os. Dej no tsis muaj ntses. Thaij kev no. No lawm, peb tuaj thaij nam los no xwb lawm. Lub pob zeb no. Peb khaub ncaws ces peb ntim tuaj no xwb mas. Hnub no peb thaij no xwb cov phooj ywg, thaij daim tej no xwb os, tsis muaj chaw zoo nkauj thaij li na. Ces sib ntsib nej li ntawd xwb cov phooj ywg. Mam sib ntsib nej dua lwm zaj na. Zaj no kuv thaij peb xyuas lawv da dej thiab thaij nam ua si xwb na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.